Biz Bağçasaray boyu tarihiy seferimizni devam etemiz. İnşallah, Allah yardımınen bu sefer Darağaç, Üngülsüm degen maaleden tanış olacamız. Biz şimdi turğan yerimiz, bu eskiden qalğan Bağçasarayğa alıp barğan eski yollardan biri, adı da Darağaçtır. Darağaç degeni asılda temeli fars sözündendir ve qırımtatar tilinde osmanlıca onı tercimesi, yani ölümge hüküm çıqarılğan insannı asılğan yeridir. Yani Darağaç yolu özü pek uzun degildir, olğan olaca 300, 350 adımdır. Amma ne qadar qısqa olsa da, lâkin tarihimizde büyükten-büyük bir tesiri olğan ve tarihiy menbalarda öz izini qaldırğan bir yoldır. Bağçasaraydan çıqıp da Kezlevge baracaq olğan Bağçasaray sakinleri evelleri Qırım Hanlığınıñ devrinde ve ondan soñ bu yoldan köterilip de Aqqaştan keçip de deren içine eki qayanıñ arasından keçip de Kezlevge barıp yetmege mümkün ediler. Aqmescitten Darağaçqa yaqınlaşqanda, bugünki künde belli olğan qırımtatarlarnıñ toplu yaşağan mahalle, yani Ceyhan, ya da oña da yedinci mikrorayon derler, u yerlerde bir vaqıtları han, Hansaraydaki divannı efendisi olğan Qatana degen bir insannı qışlası ya da horası olğan. Bu yerni, yani Qışla olğan yerni maña tariflep bergen bir taraftan Bağçasaray sakini, bugünki künde merhum olğan Bilâl Papicidir. Demek, yedinci mikrorayonnıñ bir qısmı bir vaqıtları Divan efendini, Qatana degen efendini u yerde qoralanğan mülkü olğan. İhtimal, bugünki künde u mikrorayonda yaşağan, u mahallede yaşağan bizim halqımız bu aqqından haberdarsız. Yani bu levhanı körgenden soñ, men belesem, olarnıñ aqıllarında qar, yani qaysı topraqta, kimlerniñ toprağında bugünki künde olar evlerini qurğanını. Bu yolnıñ başlağan noqtasından uzaqqa, uzaqta turmay, bir vaqıtleri qırımtatarlarnıñ eskadron arbiy qısımı turğan. On doquzıncı asırnıñ ekinci yarısından başlap 1918 senesinece u yerde Hızmetke, çar ordusına hızmet etilgen qırımtatarlarnı, ayırımlarını uşbu qışlada ya da kazarmada orusça derler, u yerde hızmet etkenler. Yani u yerinde mağa Bağçasaray sakini, bugünkide rahmetli olğan Asan ağa Mustafa oğlu Qalpaqçı Onı Bağçasarayda yaşağanlar çoqusını bile ediler. On doquzıncı asırında yerli sakinler, bağçasaraylılar, bu yoldan qullanıp, yolnı tamirlemege para ayırğanlar. Amma demir yol keçirilgenden soñ Bağçasarayğa, şu on doquzıncı asırnıñ yetmişinci seneleri, bu yolnıñ endi emiyeti azlaşa. Çoqusı yañı açılğan yol, şu merkeziy soqaqtan de demir yolğa alıp barğan yoldan qullanmağa başlalar. Amma bilgen adamlar ep bir yolnı qısqartmaq içün bu yoldan cürgenler ve ale daa bu yoldan cürgenlerni bazıda körmege mümkündir. Adet üzre, evelleri er bir maalede özüniñ ayrı camisi, mezarlığı ve çeşmesi olğan. Darağaç da bundan istisna degil. Biz şimdi yolda turamız, capqa qarşı ise yolnıñ eki tarafında da evel-ezelden eski qırımtatar mezarlığı olğan. Tap 1944 senesinece bu yerde insanlarnı defin etilgeni bellidir. Şu mezarlıq neden da meşurdır qırımtatarlarnıñ arasında? Bu mezarlıqta bir vaqıtleri Qurt Efendi degenni mezarı olğan. 44 senesinden soñ baş taşları ğayıp oldı, işlettirdiler, evler qurdılar. Afsus ki, bu al-vaziyet tek bu maalege degil de, bu maaleniñ mezarlığına degil de, bütün bizim halqımızğa Qırım boyunca aittir. Biz şimdi Darağaçnıñ şu yolnıñ eñ soñu noqtasında, aşağıdaki noqtasında turamız. Darağaç. yolu da, mezarlığı da, episi on doquzıncı asırnıñ, on sekizinci asırnıñ soñunace Darağaç mahallesine kire edi. Amma ondan soñ 1785, 86 seneleri Musallaf efendi tarafından tertip etilgen camilerin, vaqufların cedveline köre, endi bu yer Umm Gülsüm mahallesi dep adlandırılğan. Onıñ içün Darağaç, yani Umm Gülsüm degende biz aynı bir maleni közde tutmaq kerekmiz. Halqımızda Gülsüm degen böyle bir apay adı bardır. Yani bu yerlerde bir vaqıtleri demek bir insan yaşağan ve onıñ adınen bu maleni adını adlandırğanlar. Şu adnen de bu yerde yerleşken sol tarafta, yolnıñ o bir tarafında camisi olğan. Bugünki künde o caminiñ yerinde ev qurulıp tura. Amma yigirminci seneleri Hansarayda çalışqan Badaninskiy, olar bu camini cedvelge, yani tarihiy abide olaraq teklif etkenler. Oña baqmadan, cenkten evel şu caminiñ içinde örnek fabrikasınıñ bir saqlağan, malın-mülkini saqlağan böyle bir sklad derler qazahça, olğan. Çoqusı Kemer qapu degende aqıllarına birden on sekizinci asırnıñ soñunda qurulğan Kemir qapı aqılına kele. U Kemir qapı bugünki künde yoq, lâkin Kemir qapu halqımızda bugünki künde añıla, belli. Amma Darağaç degende ve Umgülsüm degende halqımız Darağaçnı, Umgülsümni Kemer qapıdan bağlap olamaylar. Yani Eskiden qalğan adlar ğayıp oldı, onıñ yerine çar devrinde peyda olğan nasıldır bir taştan qalanğan qapu ise halqımıznıñ añında ale da turmaqta. Temir qapınıñ yanında da bir çeşme olğan, o da çar devrinde qurulğan edi, onı da ahırın sovet devrinde onı yıqıp alıp taşladılar. Maale pek balaban olmağan, bazı malümatlarğa köre, bir 50 hanelik bir cemaat yaşağan mında. Lâkin eski Bağçasarayğa bir vaqıtleri kirecek insan eñ birincisi Kezlev tarafından ya da Aqmeçitten tarafından kelgen soyları şu malege kelip toqtay ediler. Ve şu malede, a bu yerlerde, mezarnıñ kenarında, tübünde a bu yerde bir vaqıtleri han turğan. Yani kelgen-kitken musafirlerni qarşılap, şon insanlar bu yerden şeerge çıqa bile ekenler. Qısqadan tarihımız, yani bu maleden, bu yerden belkim tamamlarmız. Kelecekte inşallah körüşmege Allah nasip etsin.